139na hi vak sim khawm masa le hin ka nuam a. Sam number 139 na hi sim khawm le hin ka nuam a. Pêk ah chun pêk 819na nuai ahi. Pêk 819na nuai ah Sam number 139. Sam number 139, châng 1 a kipat hin châng 22 tiang. Ken châng khatna hung sim ka tin, nang un châng nina hung sim unlang, tichun a tawp tiang sim dingin, a tawpna sim khawm dingin kisa hitin uh. Mu ta kua leh hung sim ing ka, Sam number 139 châng khatna ken hung sim ka tin, nang un châng nina hung sim unlang, tichun a tawp lam, a tawpna châng sim, a tawpna châng panite 23 tawh 24 sim khawm dingin kisa hitiu. Aw Lalpa, nang in lei en suak kei a, lei hechian tai. Ka chiana lampi leh ka imut lei en chian a, ka umdan zosia la he suak hi. Nang in ka nung lam leh ka ma lam in lei um suak a, ka chung in la khut la ngan a lai set hi. La thagau ah kipat khoi ah chia ding ka hem? La ma ah kipat khoi ah jam mang ding ka hem? Zing thazâk in tuisuagiat tawp pen ah va um leng le, matheilo in thim in ei khu zo intin, ka kîmvêl ah vâk hi jan thim hung suak hen ti leng la. Ka sunggil lam siamtuakpa chu nangma la hi'n, ka nu sul sung ah khan lei la zop khawm suak ahi tai. A gûk ah siam ka hi lai ah, lei mun thuk pen ah hoi tak ah siam ka hi lai khan, ka gu leh chângte hi nangma ah kipat sêl gûk in a um puai. Aw Pathian, la ngaituanate chu kei dingin a het hak na e, bangza bep ahi tam? Aw Pathian, migilote chu that gam mai lechin aw, thisan suah thanuamte chun ei nusia sik sek ta'n tiu in. Aw Lalpa, nangma hun mudate chu ken le muda lo ding ka hem? Nangma hun dote chu ken le luaksuak um sa lo ding ka hem? 23 tawh 24 sim khawm i tiu. Aw Pathian, mun tak in ei enchian inla, ka thinlung hi hechian ta'n; ei patep inla, ka ngaituanate hi hian, keima ah hin mi nunsiate lampi a um leh umlo enchian inla, kumtuang lampi ah chun ei pui zing ta'n. I Bible châng simnau chu thiam thei dingin leh zia a kipat ahi malsawmna dong dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta henla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kum 2020te haw lei mat zawpi a, kum 2021 ah nangma biakkhawmna program ka la siamte haw a tak tak in lei puitung a, thilpiak ate nangma bia in leh nangma chawihoina late sakhawm, ngaitha leh nangma thute simkhawm in ka um u, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma hepina ziak liu liu ah kum thakte la hung kai ka hiu ti ka he ua, a lopi in a mak a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua, nangma ka lak ua hung pang inlang, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, ka mimal mal chiat uh ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi dingin nangma holimpina ka don kit bawk uh ahi. La thu thilhithei chemjam hiamtua sâng ah lei hiam zaw chu mihing ngaituana gu leh theng chan leh sun theng thei chun ka lak un na hung sêm in, la thu ngaithate haw kiang in nangma'n na sêm intin, la nasep la thilhitheina lopi tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Kum thupi ah khan hat tak leh hangsan tak in um in ti ahi. I thupi ding uh chu zia chu ahi ziang a, hat tak leh hangsan tak in um in ti hi i thupi uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I Bible châng tel uh kha Joshua bung 1-na châng 9-na ahi. Joshua bung 1-na châng 9 hung sim ing ka. Joshua bung 1 châng 9. Ziaziakchun thu ka hun pia la hi, hat tak leh hangsan tak in um in, lau kin la, lunglel diak kin, Lalpa la Pathian chun la chiana taphot ah hun umpi zing ding ahi ngal a, a ti tai. I Bible châng simnau chu thiam thei dingin pan chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Hat tak leh hangsan tak in um in ti thupi a hung kitêlna ziak hi ka ginchâk dan in, kum 2020te haw kha lauthawngna reng reng in i mang zo ua. In mai le kipawt ngamlo, bazar ah le kichia ngamlo, khat leh khat le kizuantua ngamlo, khat leh khat le kichibai bûk ngamlo zen in i la um u. Lauthawngna'n hun tam zaw, tha tam zaw ti tiu, hun tam zaw chu a hung dik lo bep gen lo in, tha tam zaw ti thei dingin a um a, tha tam zawpi kha lauthawngna ngen in i um u. Kum thak Pathian in ei langkai hi chu hat tak leh hangsan tak in um in ti hi i thupiu hung kitêl hi dingin ka taksang a. Chuleh, ei mite'n i pau mat uh ka doilo, khatvei kha le ka la gen kha ta. Tuni ei hun i mat thak ding ua ka doi chu, kum khat upat be, ahiloleh kum khat têk be, ti haw lam haw khan, kum kibe lap, bang hem ti a zawngkhâl ding lam pang khan i kibel u. Dik tho leh le zia sâng ah khan kum khat khang be ti tin uh, i pate le kum khat khang be ahiu maw. Têk ta leu leh a khang be hiu ahi chu. Kum a kibe lap chan ah kha a khang be kihi ahi chu. A neute le kum khat khang be, khanglaite le kum khat khang be, i pate, i pute haw, a têk lamte le kum khat khang bete i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Zawngkhâl be ding lam ahileh a nuam pua chu maw. Chauthâk huai huai zing in a um a, khang be i ti leh a nuam deu chu la. Ti chu a dik lo hi diak lo ahi ziak ah chun kum khat khang be i hiu ka ti nuam ahi. Kum khat lei chung hinkhua matnau in khang be lap in, kum 2021 chu i tung ziang tau a. Kua he a maksa lo, kua he lopi sa lo. Nikum i hun mat dante et ahileh kum thak kum 2021 langkai i um chu a lopi in a mak hi ti nuam chiat ding ka taksang ahi. A leh zia tak ah a lopi leh a mak chu bang ahi diam? Zia tak ah a lopi leh a mak chu thil dang ahi pua, Pathian hepina ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. A mak leh a lopi, kum 2021 ei langkai ah i mat thei uh hi, a mak leh a lopi chu bang a hem i ti leh Pathian hepina, Jesu a mak in a lopi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian hepina ziak liau liau ah kum thakte haw langkai ah um i hiu a. Ningkum ah khan mi tam tak mai a thi ua, tam ma ma zing ahi. A neu le, a lian le, a upa le, a upa lo le, mithi a tam ma ma zing ahi. Tukum ah hin mithi hung tam kit pua'n a, ti ngam hilo ahi. Mithi chu hung tam kit ngei ding ahi, ti le hin dik ma ma ding ahi. Tukum 2021 ah hin le mithi tampi hung um kit ding ahi, ti le hin dik ding ahi. Zia mithi tam ma ma zing dingte lak ah chun kei bang pua'ng ka, ti ngam hilo ahi. A hat lai, a dam laite le thi tampi um ahi ziakin, tukum 2021 sung ah mithi tampi hung um dingte lak ah chun kei bang kawng ka vak ti ngam ziang hilo ahi. Ahinla, zia chu hi ziang leh le i thupi un, hat tak leh hang tak in um in a ti hi, kua'n ei ti a hem? Pathian, lei leh van siampa, nang leh kei ei siampa, ei hechianpa chun hat tak leh hangsan tak in um in ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thina lim huam thim pen haw theng ziang maleng le thil phalo himhim lau pua'ng ka. Nang ka kiang in la um ngal a, la khetbûk leh la tiang in lei thamuan hi ti Sam number 23 in a la zik ahi kha. Ziaziak ah chun bangcheng chu tuak ziang ding hita leng le hat tak leh hangsan tak in um in. Dan ah Sam number 139na i simnau khan, Pathian chu ei siampa ahi, ama kipat jam manna ding a um pua. I ngaituanate haw zosia le gamla tak ah pat in a he suak ta, i kam ah pat thumal a pawt ma leh aman a he suak ta ahi kha. Zia pa chun hat tak leh hangsan tak in um in ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, hat tak leh hangsan tak in um in a kitina ziak dang ding ah ka gel khat chu, ningkum ah khan khawvel pumpi hi, khawvel pumpi ti leh lian ma ma ziang ding leh kilo. Ziaziak ah chun khawvel pumpi ka hung ti sese ahi. Lian ma ma ziang i la gel a la hi ziakin. Ahinla, ningkum ah khan mak ma ma ziang chu khawvel pumpi hi neucha hileh kilawm in het thei dingin a hung um ta. Chuleh thumal a la kimang, a la umsa, a la kimang kha ngailo tampi tak mai matdaw in a hung um ahi ti i heu ahi. Khawvel neucha mai mai hileh kilawm ah a hung umna chu bang ahi em i ti ahileh, khawvel pumpi mi tam ma ma ziang, gam lian ma ma ziang, gam dang ah thiltungte en kihe phalo gual ah i la gel lai ah khan, khawvel pumpi kiti chu neucha gual in het in a hung um theina chu bang ahi em i ti leh, natna hipi leng kha i he a. Zia natna hipi leng khan, kua gam ah chun bangzat a thi tam, kua gam ah chun zia natna vei chu mi bangzat a um em ti chu a hun a hun in i hedok zung zung ziang thei ui chu la. Khawsung khat, khaw neucha maw, khaw neucha khat ahiloleh insung khat gual in, insung khatte kietkol gual in, insung khatte, khawsung khat mite kihettua gual in i kihe ziang thei un ka he chu. Ningkumpi kha maw, lamdang ahi. Lekha thiamte'n a la gen uh, global village a tiu kha dik ma ma zing in, zia dinmun chun i ding tau a. Zia gam ah chun mi zia zat chu zia natna ziak chun a thi tau. Zia gam ah chun zia natna vei hi mi zia zat chu um hi ti haw i het zui ziang ma hi ziak khan, insung khat ahiloleh khaw neucha khat ah chêngkhawmte mai gual in khawvel pumpi hi het dingin a hung um ta. Zia bep chu hilo in thumal a umsa a hung kimangdok thak tampi tak mai a um hi ka ti kha, nang un le la het diu ka taksang a. Pandemic i ti haw kha, gam khat ah natna um leh chu epidemic a kiti. Zia kha khawvel pumpi sukha lo, ei gam um leh gam dang ah um lo te genna ahi. Tu chu khawvel pumpi natna hi leng ahi tâk ziakin pandemic te hung kimang thak a, lockdown i ti haw. Khenkhatte'n tawtbawlna'n a mang nau chu maw, lockdown i ti haw vel hile, thumal umsa a kimang ngai khol lo hung pawt, COVID-19 i ti haw leh a dang dang tampi le um in a. Zia haw chu hung um to zung zung ahi ziakin, a leh tukum ah hin bang a hung um diam? Zia gual ah chu ningkum mai mai ah thumal thak, ahilo thil chuam chuam a thak thak hung pawt lo um ding tampi hung pawt ahileh tukum in bang bang hung pawt diam? Kuama bangma gen ngam ki um bêk set lo. Khawvel ah mipilte haw leh mithiam i tite haw chun a thil mudaw uh leh a thil suidaw uh chu bang ahi em i ti ahileh, tu ningkum ah i tuak pen uh natna pen kha a no mai mai, a hung kipatna mai mai ahi, a ti ui chu. Tukum ah hin hung piting ding ti chu, tukum ah hin, tukum 2020 ah hin hung piting ding, huaise zaw ding ahi, a ti nalai ui chu. Ahinla bang chu hung tung ziang ding hita leh le, ei u ei siampa, ei hesuakpa chun bang a gen em? Hat tak leh hangsan tak in um in, ei ti ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. A ziak chu dan ah khan i sim zo ta, ei siampa, ei hesuakpa, bangkim ah ama pat zam mang a ding um lo ah, i kisêlna khoi tak mun in le ama um zing Pathian in hat tak leh hangsan tak in um in, ama controlna nuai ah, Pathian controlna nuai zaw zosia chu le um ahi ti i het ziakin Pathian chun hat tak leh hangsan in um in ei ti ahi. Zia chu i nei theina dingin ei vak gen to nalai hitin, khawvel ah mihingte haw hi i hetlona gam a i va zin ahileh, panpitu ding, ei puitu ding, ahiloleh sapte'n guide a ti ua maw, khenkhatte'n tourist guide le ti ua. Amau haw chu i poimaw sek ua. En helo leng le amau chun ei pui ua, mang ding lau um lo, buai ding lau um lo in a he ma ma zingte chun ei pui sek uh ahi. Ei Manipur gam ahi chu zia haw gen ding le haksa ding ahi chu, bang ziak ah, mi guide ding pha tak a pui dingte haw khan pha tak a pui lo a sumkawl veina mang ta ahi ziak un haksa gen hak ma ma zing ahi chu. Hile gam dang khawvel chia dan tângpi ah chun zia gual chu ei gam ah um gual um lo ahi ziakin lungmuan um ahi ka tina chu zia chu ahi. Rickshaw, Imphal ahi, rickshaw khu, rickshaw pute'n cinema in le thaw kha un ka he. A tak tak a le mial tuak kha um ahi ziak ah chun, a chiana ding naicha, a chiana ding mun kha a vak hetlo ziak kha a kiang cha um. Rickshaw pu kiang kha zia tak mun chu nei pui in a ti leh, a pa kual a, a kipatna kiang khan a nga, zia tak hi ahileh chiana ding ti a gen piak a sum a lai a ti chu. Zia gual deu dan ah chu guide ei gam ah chu um. Amau haw chu guide le hi tho hi ziak u chu maw. Zia gual ah chun ei gam in thilbawl um leh le, gam dang ah chu zia gual chu um lo ahi ziakin, amaute haw'n i hetlona gam ah ei guide uh chu lungmuan um ahi. Mang ding lau um pua, buaina tuak ding le lau um lo ahi, tina ahi. Amau haw chu i hetlona gam ah chun ei puitu a pan uh chun i muang ma mau ahi. Hi chu bang ziak a gen a hem? Tukum, kum 2021 i matnau ah hin, i mat khâk nailo uh nite kumte mangto ding i hi a. I experience keilote haw mangto ding i hi ziak un, bang gual in mang ding i hi vem, bang gual a chia ding i hi vem ti hi i hechian lo ahi. Ngaituana, tupna, lunggel mai thei i tiu chu tampi um mai thei ahi. Hilele a kichian chet kha kuama a gen ngam ki um lo ahi. Zia gual chu ahi ziakin puitu ding, kum 2021 ah hin puitu ding chu i poimaw ahi. Kum 2021 puitu ding, kum 2011, 21 hesuaktu, kum 2021 hesuaktu, eihaw ei puitu ding i poimaw ahi. Zia chu kua hi diam? Kuama dang a um thei pua, Pathian ahi. Aman a gen a, la chiana taphot in hun umpi zing ding ka hi, a ti ngal a, a ti chu. Ama i kipuisak ua, Pathian chu i kigaisak ua, i kipuisak ua hi chun kum 2021 te haw chu buai lo ding i hiu. Ama bangkim control tu chun hat tak leh hangsan tak in um in ei ti ahi ziak ah chun buai lo ding i hiu. Ziaziak ah chun kum 2021 i mat nailo, i mat pat ding uh, i mat to zel ding uh bang gual a hung tung diam ti hetlo, khawvel mipil mithiamte'n zia gual ah chu a haksa zaw, a huaisa zaw um ding ahi a ti zing lai u chun le, Pathian a hesuaktu, Pathian bangkim chung ah control tu, thuneitu, nang leh kei ei siampa, i nu gilpi sung ah ei la zop khawmpa kha kipuisak, kigaisak hitiu ka ti nuam ahi. Ama chun, hun nusia pua'ng ka tin, hun tha tham pua'ng ka, la chiana lam zosia'n hung pui ding ka hi, hung umpi ding ka hi, a ti ahi ziak ah chun ama kipuisak hitiu. Khawvel gam ah i gen pen tourist guide la kigaisak lai ah chun amau puina nuam lo, amau la zamsan a la chia hi chun a mang pan la hi mai ahi. Kum 2021 i matna ahin, Pathian i kipuisak lo ahi chun a mang, a buai ding, haksatna chu tuak pan ding i hi tina hi mai ahi. Ziaziak ah chun Pathian kipuisak hitiu. Ama ei pui nuam ahi ziakin, ama'n ei pui ding i hi ziak uh chun hat tak leh hangsan tak in um in, a gen nuam chu ken ka hung umpi nai a ti nai chu. Lau puai tiu, ama'n ei umpi ding ahi. Pathian chu ei siampa ahi. Khawvel leh a sung a um zosia ama siam lo a um pua, ama hetlo le a um lo ahi. Ama kipuisak le hin lungkham lo ding, lungmuang ding i hiu ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ama'n bangkim a he ahi. A siamtute chun a thilsiam a he ma ma ahi. I hetthiam ding un chanchin khat va gen leng. Tulai ah gari, Ford company gari hoi ma ma zing tampi ei gam in le a um ta. Zia Ford company a neipa hung kipatna khu Henry Ford, Henry Ford kiti ahi. Ama chanchin kipat hin tamlo cha zil lai poimaw ka sak um ziakin va gen leng. Ama hi motor car company neipa ahi ti chu i va gen zo ta. Ama hina tak hi engineering ahi. Zia ban ah chun lekha ama kizikna chun inventor le a kiti ahi. Gari haw a hung siam a, gari haw a hung nei ta, tichun a hung zuak pan ta, bangza them zuak zo ta. Zia nung ah chun ni khat hi lampi a tai ahileh, ama company gari khat chu lampi kiang in a la ding a. A neitupa chu lungkham ma ma, buai ma ma zing in a la um a. Ama chun gari ah chun a tai khel ahi tai. Hileh ama company gari ahi ziak ah chun a hung kit a. Gari neipa kiang ah chun, neipa ka ti chu, zia gari sia lungkham ma ma pa kiang ah chun, bangti la hem, bangti a hem, ti a dong a. Ahileh zia mipa chun a gari sia, a gari buai ahi dan kha a gen piak ta. Ahileh Henry Ford chule kingainêm tak mai in a gari chun a kum tha, a vak siam phat piak a. Ahileh zia lungngai tak a um pa chu a kipâk ma ma ziang a, kua la hi em, zia gual lawm ah ei panpi, zia gual ah ka buaina ei sukveng piak chu kua la hi em, ti a dot lai ah chun Henry Ford chun bang a gen e, kei la gari neitupa, siamtupa, maw, inventor, maw, nang gari company neipa ama chu ka hi, a ti hileh, a kipâk ma ma ziang a. A buaina zosia veng zing bep hilo in, zia a gari nei, a gari chawkna company a neitupa'n a gari siam piak ahi ziak ah chun a buaina zosia veng a lung a muang a, kipâk ahi. Zia chu i vak zil ding a poimaw ka sak chu bang hem? Tampite lak ah chun ka vak gen nuam chu, khawvel gam ah um i hi ziak un buaina ding, lungkhamna ding tampi hung um ding ahi. Hilele ei u ei siampa Pathian dan ah i Bible châng simnau ah i sim kha, ei musuaktupa Pathian, ama i kipuisak uh hi chun i buainateu, i lungkhamnate haw zosia chu sukven ah um ding ahi. Ziak ah chun ama kipuisak hitin, hat tak leh hangsan tak in um hitiu. Bangchen tuak ding hilen le, bangchen hung um ding hilen le, hat tak leh hangsan tak in um hitiu ti chu Lalpa'n ei doina ahi. Khawvel gam ah hin zia chu i gen tak, gen lo theilo. Ei mite'n pau mat, pau mal khat i nei uh, pau hoi chu hilo, hilele kichian ma ma zing khat chu ngolhan a ti um a maw, ngolhan. I Bible in hat tak leh hangsan tak in um in ei ti ziak ah chu ei ngolhan zing ding tina hilo ai. Ngolhan i ti chu le hetlo u leh, papate haw, nunute haw a la dong le chin a neu lamte'n maw, hung gen thei ding ahiu. A se ding ahi tai, a phalo ahi tai ti he sasa bawl tei tei ngam kiti chu hangsan hilo, ngolhan a ti chu zia gualte chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tunin i Bible in ei gen piak chu, zia khawvel hi i khualzinna gam uh ahi. Ziaziak ah chun zia khawvel khualzinna gam ah chun hetlo gamte haw i tuak ding, hetlo gamte i chiana ding i hetlo hun tam ding ahi. Zia hun tak chuleh guide, ei panpitu ding Lalpa ti in, i lampi ding uh a thu in hawl in, i hetlo tak leh Lalpa ti in ama dong le hin buai lo ding i hi. i khualzinna gam ah ei leh ei kipilsak ah, i khualzinna gam ah i hina kha, i khualzinna mun mun ah kha i puakdaw guat ahileh buaina tuak ding i hi ahi. Manipur gam in officer lianpi, Manipurte â ding officer lianpi hile chin le, gam dang la chia tak leh zia officer la hina kha va mangcha theilo ding la hi. Zia gual deu ah chun i chênnau khawvel ah hin ei u hi khualzin mai i hiu, mun det, i mun tak tak ding van gam zuante i hiu. Zia lampi chu i mat sualona ding un Pathian kipuisak hitiu. A kichianna dingin Bible châng vak sim leng, Hebrai bung 11na châng 13na chun hitin a zik a: Ziate zosia chu ginna nei in thiltiam vang mu man lo in a la thi tau a, himaleh zia chu gamla tak ah thil in a la thi tau hi. Lei ah hin malzin leh khualzin mai i hiu ti a hetsak zo tau in, a ti chu. Hebrai bung 11 châng 13na chun, lei ah hin malzin leh khualzin mai i hiu, a ti chu. Khualzin mai i hiu, malzin leh khualzin mai i hiu. Ziaziak ah chun puitu ding i poimaw hi, guide i poimaw hi. Pathian kipuisak hitiu. Tichun hat tak leh hangsan tak in um thei hitiu. Tawpna dingin Peter thot khatna bung 2na châng 11na chun hitin a zik a: Bible châng hi sim guat chu a dik lo a bang a. I Bible in khualzin mai i hi dan ei gen a, ziak ah chun eihaw hi puitu ngai, eima doi dan dan ah um ziang theite hilo i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Puitu umlo ah chun i khualzinna gam, i chot khâk nailo, i chia khâk nailo, i experience lona gam ah chun mang ding i hiu ahi, gam mang ding i hiu ahi. Zia chu i gam man lona ding un Pathian kipuisak hitiu, ama guide in mang hitiu. Aman hat tak leh hangsan tak in um in, ningkum ah i lungngaihnateu, i haksatnateu kha hemil in Lalpa kipuisak hitin uh. Lalpa'n ei umpi intin, ama controlna nuai thil zosia um ahi ziakin hat tak leh hangsan tak in um in ei ti ahi ti hemil lo in, ama kipuisak ding i sawm ding ahi. Tu zingkal ah i thugenna chu kum khat khang be i hi mai tau ahi. Kum khat khang be i hi tau a, a lopi ma ma zing a, mak le mak ma ma zing a. Zia tak ah a lopi ma ma zing leh mak ma ma zing chu Pathian hepina ahi. Ti chu i hetmil lo ding ahi. Ningkum sâng ah tukum buai zaw mai thei ti hi i mithiamte haw ei suidaw piak, ei mudaw piak ahi. Zia chu ahi ziakin ei puitu ding i poimaw ahi. Kum i mat khâk nailo mang dingte hi ziak un, i gam man lona ding un ei puitu ding i poimaw ahi. Lau lo i chia theina ding un puitu i poimaw ahi. Pathian i puisak hitiu. Ama ei siampa ahi. Khawvel la sung um zosia siampa ahi. Ama kipat jam manna ding a um pua. Ziak ah chun ama chun ei hechian ma ma zing a. Khawvel ah i khualzinnau hin ama kipuisak hitiu. Chutileh i buainateu, i lungkhamnateu haw zosia aman bailam tak ei sukben piak ding ahi. Zia ding ah chun hat tak leh hangsan tak in kum 2021 teu hi mang hitiu. A thu tawmchai genthâkteu haw chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Thu chomcha ka gen a, zia thugente haw ei panpitu ding ah chun Pathian chawihoina la khat vak sa khawm leng ka nuam a, kum thak ahina tawh lim tak in, Lalpa la thagau in hung phang suak in ti la hi, la pute'n ei va thawldawk piak un, man vak sa khawm hitin uh. Zia chu i sak zaw tak ua leh kei, tu zingkal leh Pathian thu i kipawlkhawmna Thugenna lam soi a tawpna hi dingin, zia la chu a ding thei thei dingin sa khawm tin, i sak zaw tak ua leh chu kit i tin conductor in a hung kilâk kit ding ahi. Ei mun genthei van a gam hin, hukdamna kulpi sung ah leng dingin, a mite hi pui zingin, aw van lampi nei pui in, lung leh lungngaina zo in, ei dotu sualna zo ngen in ka, chun la vâk in leng tang ka, Lalpa thagau ka kiang ua a um chun, ka malam thim uh kiang in a, khawvel lungzin gentheina nusia in, leng in kau la gam ah hin, aw van lampi nei pui in, Lalpa thagau pui lo chun khawvel hi sâng tam tak manna gam ahi'n, mang lo in gam thiangtho chu ei tun in a, Lalpa la hatna ging in, aw van lampi nei pui in, la um zosia kipâk in phuan u tin, hatlo Lalpa'n panpi ei tin, tawp tiang in thagau in ei pui in a, mun lopi tun tiang u,